Elwyn, diolch am eich geiriau garedig, de. Mae'n bleser cael bod yma. Mae'n fraint cael gwneud. Be sydd gan Emrys ap Iwan i'w ddweud wrth yr unfed ganrif a'r hugain? Dwi'n credu bod na ryw luniau i fynd na fe. Wy'n siŵr y bydd mwy nag un ohonoch yn rhyfeddu at fy hyrlligrwydd yn dod i'r Gymanfa Gyffredinol o bobman i dreithi nid ar fydyddiwr, fel y bydde gen i hawl i'w wneud, ond i dreithi ar un ohonoch chi, sef y pregethwr a'r llenor o Methodist Calfinaidd Emrys ap Iwan, a gallwn ni weld llun ohono fe nawr. Dyna fe. Ac nid dyma'r tro cyntaf i mi ddangos yr un eofndra, gan i mi dreithi o bryd i'w gilydd ar Lewis Edwards a'i fab Thomas Charles Edwards, ar Owen Thomas Lerpwl, ar Edward Matthews Eweni, ar John Elias o Fawn, ar Thomas Charles o'r Bala, a Methodistiaid nodedig eraill yn ogystal. Fe hoffwn i feddwl mai ffigurau sydd yn perthyn i ni gyd yw pob un o'r uchod, a gyfrannodd at ein Cristnogaeth gyffredin a chyfoethogi bywyd y genedl. A dwi'n siŵr bod Elwyn yn cyfeirio at hynny yn ei sylwadau rhagarweiniol. Mae hynny'n sicr yn wir am Emrys ap Iwan. Mi oedd ei enw'n hysbys i rywrai yn Nyffryn Clwyd beth bynnag yn ystod i fywyd ei hun. Ymlynyddoedd canol ac olaf oes Victoria a thu hwnt. Ac yn sgil i ail ddarganfod gan T. Gwyn Jones a Saunders Lewis, fe ddaeth yn enwog yn ail chwarter y ganrif o'r blaen. Wedyn, trwy waith Myrddin Lloyd, Alun Llywelyn Williams, David Glyn Jones ac eraill, fe ddaeth Cymru canol y ganrif ac i mewn i'r 70au a'r 80au i wybod llawer amdano. Ond erbyn hyn fe breiodd yr adnabyddiaeth. Un o'r resymau am ei fi fynd ati i gyhoeddi'r gyfrol Gras, Gobaith a Gogoniant, crefydd ac ysbrydolrwydd yng ngwaith Emrys ap Iwan y llynedd, oedd mwyn dod ag ef yn ôl i ymwybyddiaeth fy ngenhedlaeth fy hun, beth bynnag, am y genhedlaeth iau. Dwi'n gwerthfawrogi y cyfle felly i ofyn y cwestiwn beth sydd gan Emrys ap Iwan i ddweud wrth yr unfed ganrif a'r hugain. Felly fe ddechreuwn ni gyda gyrfa Emrys. Ac os gallwn ni gael y sleid nesaf, Joanna. Mab i Arthur, John Jones a Maria i'w wraig yn byw yn Abergele, yn gweithio yng Nghastell Gwrych oedd Robert Ambrose, a aned ar y 5 ar hugain o fis Mawrth 1848. Joanna, dwi'n mynd i ofyn i ti fynd yn ôl at y sleid. Sori, dryswch yn y fan hyn. Newn ni gadw at hwnnw am funud. Yn ôl un chwedl, a gredwyd yn gydwybodol gan y teulu, Ffrances oedd ei hen nain. A ddaeth i Gymru ddiwedd y 19fed ganrif yn gymdeithas, yn Ladies' Companion, i un o wragedd bonheddig y Fro, ac arhosodd a phriodi i mewn i deulu lleol ac ymdoddi i'r gymdeithas Gymreig. Wel, nid dyna oedd yn wir o gwbl, i Emrys hoffi gredu hynny, oherwydd Ewropeaid fyddai Emrys maes o law, yn gas ganddo'r syniad o Brydeindod, ac yn medru sefyll ar wahân i'w gyd Gymru mwyn gweld ei gwendidau yn ogystal
a'i rhagoriaethau, a'i barnu nhw nid yn ôl safonau parchusrwydd llethol oes Victoria, ond yng ngoleuni ehangder diwylliant y Swistir a'r Almaen, yr Eidal a Ffrainc. Methodistiaid Calfinaidd ymroddgar oedd y teulu, y tad yn flaenor yn eglwys Mynydd Seion, ac yn athro ysgol Sul, ac yno y trwythwyd Emrys a'i chwiorydd yn y ffydd. Am ryw hyd, doedd e ddim yn siŵr pa lwybr i'w ddilyn o ran gyrfa. Fe fi'n brentis siopwr yn Lerpwl am flwyddyn, ond fe ddaeth yn ôl mwyn dilyn I dad yn arddwr yn rhai o 2 bonedd y fro. Yna, yn 20 oed, yn 1868, fe aeth I goleg y Bala. Nid I hyfforddi am y weinidogaeth fel y cyfryw, ond I ddysgu Lladin a Groeg, ac yn baratoi I fod yn athro ysgol. Bu yno am 4 blynedd gan ragori yn y clasuron, ac ymhwnc athrawiaeth Gristnogol. I awydd mawr fodd bynnag oedd mynd tramor I ymgyfarwyddo ac ieithoedd y cyfandir. Fe gafodd le fel athro Saesneg mewn ysgol yn Nhref Lwtri, y tu allan I Lawsan y Swistir, ac fe allwn ni gael y sleid nesaf yn nawr. What I saw of you when you were at Bala has left a very favourable impression on my mind, meddai Lewis Edwards, I brifathro. Ym mis Hydref 1873, wrth ddymuno yn dda iddo fe yn ei yrfa newydd. I always found you to be amiable and unassuming. I had also every reason to believe that in all you did, you were governed by right principles. And this has been confirmed by what I have heard of you since you left. Dych chi'n sylweddoli, mae yn Saesneg o Lewis Edwards yn siarad ac Emrys. Mae'r geiriau yma yn bwysig o gofio'r tensiwn diweddarach rhyngddo a Lewis Edwards ar fater yr English cause. Ymgyrch y Methodistiaid Calfinaidd I sefydlu achosion cyfrwng Saesneg lle nad oedd I hangen nhw yn y broedd Cymraeg. Dwi'n siŵr bod y capel hwn yn eithriad hyd yn oed y pryd hynny am fod na amgan a rheswm dros yr achosion Saesneg mewn lle fel Llandudno. Fe ddychwelodd o'r cyfandir yn 1875. Wedi treulio peth amser yn Heidelberg a Bonn yn ogystal ac yn Ffrainc a'r Swistir. Ac erbyn hyn mi oedd yn genedlaetholwr tanbaid. Fe welai Gymru bellach nid trwy lygaid Saesnig neu Brydeinig, ond fel Ewropead. Fe sylweddolodd am y tro cyntaf fod ganddi iaith odidog a diwylliant cyfoethog, allai gymharu ag unrhyw ddiwylliant arall yn y byd. Ei bod yn hen bryd i'r genedl ymysgwyd yn rhydd o'i thaiogrwydd a'i gwaseiddra I Loegr a dysgu sefyll I fyny yn dalog ar ei thraed ei hun. Rhwng 1877 ac 1882 ar dudalennau y Faner, papur radicalaidd Thomas G, fe gynhaliodd ymgyrch un dyn yn dychanu pholenebau y Cymru. O dan y ffug enwau, os ffug enwau hefyd, Iwan Trefethic, Emrys fan Ian ac eraill, fe gystwyodd I gyd Gymru am ymgreinio I Loegr. I cystwyo yn grafog ddoniol am I diffyg hunan barch. Yr oedd yr ysgrifau hyn. T. Gwyn Jones sydd yn dweud hyn, a mae'n cyfeirio at ysgrifau hynod glyfar Emrys yn y wasg, yr oedd yr ysgrifau hyn yn bethau newydd yn y papurau Cymraeg, am fod golwg I hawdur ar fywyd yn llawer ehangach, a'i wybodaeth am genhedlaeth a gwledydd eraill yn gymaint mwy
nag eiddo neb a fi'n ceisio gwneud gwaith cyffelib o'i flaen. A mae'n hir iawn, yn enwedig yn meddylfryd cenedlaetholwyr yr 18fed ganrif, fe gysylltwyd Emrys ar gwrthwynebiad i fudiad yr English cause. Mae'n wir mai dyna wedi iddo ddychwelyd o'r cyfandir oedd ei bête noir, ac mae yr un mor wir mai targed bennaf i watwareg oedd ei hen brifathro, y Dr Lewis Edwards. Ni ddylid rhyfeddu gormod, meddai, fod dyn mor ddoeth a Dr Edwards wedi siarad mor anoeth. Pan elo dyn mawr i gors, y mae naturiol iddo suddo yn is na'r cyffredin am i fod yn drymach. Dyw e ddim yn beth doeth i fyfyriwr dweud hynny wrth i brifathro. Allai weid hynny wrthych chi yn nawr, ond doethineb efallai ddim yn un o rinweddau mawr Emrys yn ddyn ifanc. Yn groes i'r dybiaeth gyffredin, nid dyna a barodd i'r Gymanfa Gyffredinol a gyfarfu yn Llanudloes yn 1881 wrthod ei ordeinio yn weinidog. Mi fydde Gwyn Jones am i chi gredu hynny, ond fe ddarganfu Saunders Lewis nid dyna oedd y gwir. Nid i wrthwynebiad i'r English cause oedd y rheswm, ond i syniadau anarferol. Nid yn gymaint anuniongred, ond anarferol am le gweddi yn yr addoliad gyhoeddus. Geiriau dynion ffeiledig ydyw gweddiau ar y gorau, meddai. Ond y mae gair Duw yn ddi-feth. Fe fi'n pregethu yn rheolaidd o dan y cyfarfod misol ers 1868 pan oedd yn 20 oed. Tra yn Lwtri, fe fi'n addoli yn gyson yn yr eglwys Reformei, sef eglwys ddiwygedig y Swistir. Ac wedi dod yn ôl bu'n ddiwyd gyda gwaith ieuenctid yn ei henaduriaeth yn Nyffryn Clwyd. A mae gennyf lawer o barch i Mr Ambrose Jones, meddai un o'r blaenoriaid lleol. Y mae ei gymeriad yn ddilychwyn. Y mae yn ŵr ieuanc sydd yn meddu llawer o nerth meddyliol. Y mae yn ddefnyddiol iawn gyda'r ieuenctid gartref, ond rhaid addef fod rhyw anhyblygrwydd anhapus yn perthyn iddo. Fel yr esboniodd Saunders Lewis ar sail papurau o eiddo i daid, Dr Owen Thomas, cyfaill penna Lewis Edwards, stwbwrndra a barodd y gwrthodiad. Penderfyniad anoeth Emrys i geisio i amddiffyn ei hun. Mi oedd hi'n siwtio cenedlaetholwyr yr 18fed ganrif i bortreadu Emrys fel arwr a Lewis Edwards fel dihiryn. Mae gen i hawl i ddweud hyn, ond os nid dihiryn oedd Lewis Edwards. Ac fel y dywedodd Bobby Jones, petai Owen Thomas a'i gyfeillion wedi codi ar ochr iawn y gwely yn Llanudloes, mi fydde Emrys wedi cael ei dderbyn yn gwbl ddidrafferth bryd hynny. Byd y fo am hynny. Fe fi rhaid aros tan Gymanfa Gyffredinol yr Wyddgrug yn 1883 cyn derbyn Emrys yn weinidog sefydlog gyda'r hen gorff. Yn ôl trefn y Methodistiaid Calfinaidd ar y pryd, ordeinio i'r henaduriaeth a'r cyfundeb a wnaed, ac nid i fod yn fugail sefydlog ar un eglwys yn unig. Ac yntau yn byw yn Ninbych, ennill ei damaid fel awdur a newyddiadurwr a wnau Emrys yn olygydd copi i'r faner ac yn gweithio o swyddfa Thomas G. Ond yn 1887 ac yntau yn 39 mlwydd oed, fe'i gwahoddwyd i ofalu am eglwys Rhuthun. A than i gyfarwyddyd ef, adeiladwyd capel newydd y Tabernacl. Dyna hi,
yn y fan yna, yr un pella. A'r batrwm capelu diwygiedig y Swistir yn 1891. Symudodd i fod yn weinidog yn Rhefnant yn 1895 ac yna i'r Rhewl yn 1910. Ac yno y byddai yn marw yn 58 oed yn 1916. Os gallwn ni gael y sleid nesaf, John, na fe. A dyna'r bedd. Meddai Saunders Lewis yn ei pamphlet, An Introduction to Modern Welsh Literature, a gyhoeddwyd yn 1926. Ar ôl disgrifio cyfraniad Emrys i'r dadeni cenedlaethol, fan hyn, dyna beth mae Saunders yn ei ddweud. He will live as a forerunner of the Renaissance, as a literary critic of fine and Catholic sympathies, as the author of 2 volumes of sermons comparable in matter and in style to those of Newman, and as the first Welsh European since the 16th century. John Henry Newman, vicar Eglwys Fair Rhydychen, oedd tad dadeni Catholig Eglwys Loegr yn 30au y 14th ganrif ar 15. A'i bregethau cain a chaboledig yn hynod ddylanwadol ar y pryd. A dyna y fyddai yr homiliau. Dyna hwnnw na fe. 2 gyfrol ohonyn nhw a gyhoeddwyd ar ôl I farwolaeth yn 1916 ac 1919. A maent nid yn unig yn gyfraniad hynod at ein llenyddiaeth ni, ond yn gyfraniad unigryw i'r meddwl crefyddol Cymraeg. Ac ar yr rheini y byddaf yn cynoli o hyn hyd at ddiwedd y ddarlith. Gallwn ni hepgor y lluniau yn awr mwyn I bobl ar led weld fy wyneb I. Drian ohonyn nhw wedai I. Reit, I ni wedi dweud rhywbeth am fywyd Emrys, dwi eisiau symud ymlaen I sôn am wahanol themau. A'r thema gyntaf yw cenedlaetholdeb. Cenedlaetholdeb Emrys. 2 homily ar y mwyaf o tua 100 sydd ar thema'r genedl. Cadwch hwnnw mewn cof. Nid dyn obsesiynol ynglyn â'r genedl oedd Emrys. Mi oedd I syniadau yn eang ar bob dim. 2 homily ar y mwyaf allan o tua 100 sydd ar thema'r genedl. Ond am i'r 2 yma gael ei dyfynnu yn aml gan ei ddisgyblion cenedlaetholgar yn y ganrif o'r blaen, fe ddechreuwn ni gyda nhw. O ddarllen I lythyrau ynghylch hawliau'r iaith yn y fanner, pryn y byddai neb yn credu fod na safbwynt penodol grefyddol wrth I gwraidd, ac mae'n bir debyg nad oedd. Ond, erbyn ymddangosiad yr homiliau, mae'n amlwg bod Emrys wedi meddwl yn ddwys iawn am y seiliau beiblaidd I fywyd y genedl. Ef oedd y Cymro cyntaf I wneud hynny yn y 14th ganrif ar 15, ac fe eres I ddehongliad yn sylfaenol ar gyfer unrhyw athrawiaeth Gristnogol gyfoes ar fater Cymru a'r Gymraeg. Yn y 2 homily, y ddisg newydd ar hen yn y gyfrol gyntaf, ac yna pwy yw fy nghymydog yn yr ail y mynegir seiliau Cristnogol cenedlaetholdeb Emrys yn fwyaf eglur. O'r Testament newydd y daw testyn y 2 homily. Y naill o bregaeth Paul yn Athen, ymhenod yr ail ar 15 yn llyfr yr Actau, ac yna y llall o ddameg Iesu ar y Samariad Tregarog yn y 10fed bennod yn y Fengil Lyc. Ond mae'r syniadaeth ddiwynyddol yn syliedig yn bennaf ar hanes y creu yn llyfr Genesis. Yn ôl llyfr Genesis, mae'r amrywiaeth sydd yn perthyn i'r greadigaeth yn rhan o fwriad y Duw Dionys.
Ac nid yw'r cwymp wedi medru ei dileu. Amrywiaeth ac nid unffurfiaeth yw bwriad Duw ar gyfer ei fyd. Ac mae unrhyw ymgais i danseilio y drefn hon yn deillio o anufuddod. Pechod, meddai. Pechod yn rhith gwareiddiad sydd yn dwyn unffurfiaeth i'r byd. Mae gras yn peri amrywiaeth. Fe greodd y cwymp densiwn rhwng y bwriad gwreiddiol a'r ewyllus ddynol wrthnysig. Ac oherwydd hynny, y perygl yw i genhedlaeth fforffedu ei dyfodol a chael ei dileu. Yr alwad felly yw i ddyn ymostwng i'r drefn ddwyfol, gydweithio ar drefn honno a thrwy hynny lwyddo. Cofier, meddai, cofier. Mae'r Duw a wnaeth ddynion, ymyddeuwch iddo fe am yr iaith mae'n defnyddio, mae'n perthyn i'r oes Victoria, y ddynoliaeth. Felly, cofier, mae'r Duw a wnaeth ddynion a ordeiniodd genhedloedd hefyd. Ac y mae difodi cenedl y trychineb nesaf i ddyfodi dynol ryw. Nid peth static mor rhagluniaeth ddwyfol, ond peth dynamic, sydd yn galw yn barhaus am gyd ymdrech dyn. Ac yn sgil hyn, gan mae amcan i fodolaeth oedd dod o hyd i Dduw, a'r hyd llwybr i genedligrwydd y byddai hyn yn digwydd. I ba beth y dosbarthodd Duw ddynion yn genhedloedd, gofynnodd, ac yr ordeiniodd fe wlad i bob cenedl ac amser penodedig i ymddatblygu ynddi. Cwestiwn, ar ateb, gan adleisio geiriau yr apostol Paul yn ei bregaeth yn Athen, yr ateb oedd fel y ceisiant yr arglwydd. Bod i genedl i hawliau yn ôl y drefn ddwyfol, nid hawliau absolut mohonynt. Duw yn unig sydd yn absolut, ac ni ddylid fyth droi y genedl yn eilyn. O ran y genedl Gymreig, dyletswydd y Cymru yw gwneud popeth allent i warchod ei hunaniaeth. Nid am ei bod yn well na chenhedloedd eraill, ond am ei bod hi'n ffynhonnell bendith ac yn gyd-destun gwareiddio'r bobl. Gymru ieuanc, meddai, mewn un paragraff enwog iawn. Wrth ymgydnabod a gwleidyddiaeth y newyddiadur, nac esgeluswch astudio gwleidyddiaeth gyfiawnach y Testament Newydd. Cofiwch ymlaenaf eich bod yn ddynion, yn bobl, byddwn ni'n dweud heddiw, mae'n siŵr gen i. Cofiwch yn gyntaf eich bod yn ddynion o'r un gwaed, a'r Saeson, a'r bwriaid, a'r caffuriaid, a'r siaineaid. Hynny yw, y bobl hynny oedd yn cael ei ystyried yn elynion i'r ymerodraeth pan oedd yr ymerodraeth Brydeinig ar ei mwyaf pwerus. Dych chi'n frodyr i'r bwriaid, a'r caffuriaid, a'r siaineaid. Am hynny byddwch barod, ac i'r Saeson hefyd. Am hynny byddwch barod i roddi iddynt hwy bob braint y fynech i chael i chwi eich hun. Cofiwch yn ail eich bod yn genedl trwy ordeiniad Duw. Am hynny, gwnewch yr hyn a alloch i gadw'r genedl yn genedl, trwy gadw ei hiaith a phob peth gwerthfawr arall a berthyno iddi. Os byddwch anffyddlon i'ch gwlad a'ch iaith a'ch cenedl, pa fodd y gellir disgwyl i chi fod yn ffyddlon i Dduw ac i'r ddynoliaeth? Nawr te, prif nodwedd hunaniaeth y Cymru yw nid hil, ond y Gymraeg. A mae bod yn ffyddlon i'r genedl yn golygu bod yn deyrngar i'r iaith. Gan i Dduw eich gwneithir yn genedl ymgedwch yn genedl,
Gan iddo gymeryd miloedd o flynyddoedd i ffurfio iaith gyfaddas i chwi, cedwch yr iaith honno. Canis wrth gydweithio â Duw yn ei fwriadau tuag atoch, bydd ein haws i chwi i gael ef wrth ei geisio. Mae'r drefn yma yn amlwg. Ffyddlondeb i Dduw sydd yn dod gyntaf, i'r ddynoliaeth gyfan sydd yn dod yn ail, a dim ond wedyn i'r genedl. Ac yn ôl y drefn hon, gwedd ar gariad at Dduw a chydfyn yw'r ymlyniad cenedlaethol. Ordeiniwyd i ddyn garu i deulu a charu i genedl, mwyn iddo ddysgu caru dyn fel dyn. Does na ddim lle i dra ddyrchafu'r genedl ar drail yr ymlyniad mwy sylfaenol at y ddynolryw gyfan. Wel, i ni wedi clywed ond i ni dros y flwyddyn o 2 flynedd a mwy diwetha am Christian nationalism gan Mr Trump a'i gyfeillion. Pan fo cefnogwyr Trump ac efengylwyr adain dde yr America gyfoes wedi dod i gyfrif ei hunain yn Christian nationalists, sylwch, does na ddim traha na balchder hunanol neu hiliaeth yn y syniadaeth hon. Ac i'r genedl fodoli trwy ordeiniad dwyfol, nid yw'r etholedigaeth honno yn absolute. Mi fydd pob cenedl rhyw bryd yn dod i ben. Ond i ddywedodd Paul gymaint o hynny yn ei bregaeth yn Athen. Y 6 adnod ar 20 yn yr ail benod ar 15 yn llyfr yr Actau, ac idde a wnaeth o un gwaed bob cenedl o ddynion i breswylio ar holl wyneb y ddeiar ac a benodd yr amseroedd rhag osodedig a therfynau ei preswylfod hwynt. Ni allu disgwyl i'r un genedl barhau am byth. Fel yr oedd amser i geni wedi ei bennu gan ragluniaeth, felly hefyd amser ei diddymiad. Ond, yn ôl Emrys, nid oedd dim byd yn anorfod ynghylch yr amseru hwn. Byddai'r Gymraeg yn parhau cyhyd ac y byddai'r Cymru yn dal i'w siarad a'i harddel. A chan fod yr iaith a'r diwylliant a oedd ynghlwm â hi yn rhoddion mor werthfawr, dyletswydd Gristnogol oedd i'w hymgyleddu a'i gwarchod, galwad i weithredu yn egniol oedd ganddo fe, yn hytrach na chyd yn ffurfio yn oddefol a'r dybiaeth ddioglyd oedd mor ffasiynol yn oes Victoria fod tranc y Gymraeg yn anorfod. Nid mater o dyngedfennaeth ddall, rhyw fath o blind fatalism, oedd y thrawiaeth ragluniaeth, ond galwad i gydweithio â Duw mwyn gwireddu i ddibenion Dionys. Mi oedd yna rhywbeth iachus o gadarnhaol yn y syniadaeth hon, mor wahanol i'r farn beatistaidd. Mae ofer oedd ymdrechu i gadw'r iaith am fod ei thranc wedi i rhagarfeithi eisoes. Dyna ddigon ar y pwnc hwnnw. Eisiau symud ymlaen yn awr at Emrys ar sylwedd y ffydd. Emrys ar sylwedd y ffydd. Pan gafodd Emrys i ordeinio yn 1883, fe wnaeth hynny yn unol â gofynion cyffes ffydd 1823. Fel pob darpar weinidog Methodist, fe gafodd ei holi yn drylwyr ynghylch ei brofiad crefyddol a'i gred, ac fe fodlonodd ei holwyr, y Dr Lewis Edwards a'r Dr Owen Thomas, i bodloni nhw yn llwyr. Fel hyn mae Gwyn Jones yn adrodd y peth yn y cofiant. Atebodd Emrys i fod, a mae'n dyfynu yn awr, i fod yn credu fod y Beibl yn llyfr ysbrydoledig, fod Crist yn dduw ac yn ddyn,
yn dduw ddyn a chyfryngwr, a bod ei aberth yn iawn. Fe ddwedodd hefyd, a mae'n dyfynu eto, fod yn cydfyned o holl erthyglau y gyffes ffydd, mor agos ac y gellu disgwyl i unrhyw ddyn gydfyned a hwy. Serch hynny, erbyn 1883, mi oedd y meddwl diwynyddol Cymraeg wedi newid yn ddirfawr. O tua chanol y ganrif, fe symudodd y pwyslais oddi wrth y gwahanol fersiynau o galfiniaeth, uchel galfiniaeth, isel galfiniaeth, calfiniaeth gymhedrol, a'r dadleuon cecrys, a'r rhaid adde dadleuon 90% dadleuon di-fydd ynghylch athrawiaeth yr iawn at athrawiaeth person Crist, a pherthynas dyndod y gwaredwr a gweddill yr hil. Y cwestiynau byw erbyn diwedd y ganrif oedd y rhai ynghylch dilysrwydd beirniadaeth feiblaidd, a sut orau i gysoni y syniadau newydd ynglyn ag oedran mawr y ddeiar a chwestiwn esblygiad. Darlun Genesis o Dduw yn creu'r byd mewn 7 diwrnod ac adda ac Efa a'r sarf yng ngardd Eden. Sut ydych chi'n dehongli'r pethau hyn? Nid ffundamentalydd oedd Emrys o fath yn y byd. A doedd dim byd adweithiol ynghylch ei ddiwynyddiaeth. Cymhathu'r syniadaeth newydd ac union grededd a wnaeth, yn hytrach nag ymwrthod â nhw yn ddifeddwl, ond trwy'r cwbl fe gadwodd yn ffyddlon at brif fannau y Gristnogaeth glasurol, fel i harddilwyd gan yr eglwys ar hyd y canrifoedd. Yn un peth, mi oedd yn drindodwr, yn credu yn yr un Duw sydd yn dad ac yn fab ac yn ysbryd glân. Yn ôl y traddodiad Calfinaidd, sancteiddrwydd Duw a'i sofraniaeth rasol oedd yn sylfaen ei natur. Ac mae athrawiaeth yr homiliau yn adlewyrchu hynny yn gyson. Mi oedd y cysyniad uchel galfinaidd ynghylch etholedigaeth absolute wedi ei hymodi ers tro byd, yn arbennig trwy waith Lewis Edwards yn ei gyfres Cysondeb y Ffydd yn y traethodydd ac yn ei glasur athrawiaeth ar iawn a gyhoeddwyd nôl yn 1860, gyda rhyddid ymateb dyn yn cydgordio yn berffaith a sofraniaeth rasol Duw. Efallai y dywed rhywun fod arfaith ac etholedigaeth yn bod, meddai Emrys, y maent yn bod, yn ddiamau. Hynny, rhannau ydynt o drefn Duw i gadw bechaduriaid. Fe ddatguddiodd Duw i ni y dyfnion bethau hyn fel y gwybyddem fod yn hiachawdwriaeth o'r dechrau i'r diwedd yn gwbl o ras. Ac onid yw pob dyn a achubwyd yn barod iawn i gydnabod, mae yn rhad y cafodd ei achub. Nid mater o nai llai nwy oedd sofraniaeth Duw a rhyddid ewyllus dyn, ond bod y ddau wirionedd mewn ffordd ddirgel iawn yn cydgordio a'i gilydd. A mae llawer peth sydd yn ymwahanu yn ei frigau yn ymgyfarfod yn ei foncyff, meddai. Peth hawdd iawn yw gwneithio'r cyfundrefn gron a chyson, yr olwg, trwy adael allan wirioneddau anghyfleus. Y gamp yw gwneithio'r cyfundrefn ddiwynyddol ag yn hwysa bob gwirionedd. Roedd yr un peth yn wir am natur ddigyfnewid Duw a'r ffaith i fod yn newid i fwriad yn ôl y Beibl mewn ymateb i weddiau ei bobl. Ni allaf i egluro, ac ni all neb egluro, pa fodd y dichon i edifeirwch a gweddi dyn ddylanwadu ar y Duw digyfnewid? Neu pa fodd y gall y cyfryw Dduw newid i ffyrdd tuag at ddynion heb newid i feddwl hefyd? Hynny,
rhaid i ni gredu i fod yn ddi-gyfnewid a chredu ar yr un pryd i fod yn rhydd. Cariad a chybol Duw a thosturi eithaf y tad sydd yn gynolog i'w gyfundrefn. Fel y dwedodd y beirniaid llenyddol Alun Llywelyn Williams mewn ysgrif dreiddgar iawn unwaith. Yn sicr, un o rinweddau mawr Emrys fel llenor ac fel dyn ar wahân i dreiddgarwch ac unplygrwydd i feddwl ac ehangder i brofiad yw ei gariad mawr at ei gyddyn. Mae'r cariad sydd yn sylfaenol yn ei bersonoliaeth yn cael ei ddadlennu mewn llawer darn o'i waith. Yn enwedig pan fydd yn trafod natur cariad Duw. Ac yn y darnau hyn y mae yn aml ar ei orau. Ac mae cariad a chybol y tad yn cael ei gyfleu ym mherson ac aberth y mab. Mae Cristoleg Emrys yn gwbl gytun ac argoeddiadau credo Nicea a Chalcedon yn y canrifoedd cynnar, fod yr arglwydd Iesu yn llwyr ddwyfol, i fod e'n llwyr ddynol ac yn un person cyfansawdd. Does dim rhwyg rhwng y dwyfol a'r dynol, ac mae dynoliaeth Iesu yn beth real ac nid yn beth ffug. Nid yw yn wyw i neb chwarae yn anonest a geiriau yn ôl dull yr hen ddiwynyddion. Trwy ddywedyd, mae fel yr oedd yn ddyn, ac nid fel yr oedd yn dduw, yr oedd Crist yn ofni ac yn dioddef. A rannwyd Crist? A oedd cyn lleied o undeb a chydymdeimlad rhwng i ddwy natur a phebiasent yn ddau berson gwahanol? Mae'n enw ar yr heresy yna, nestoriaeth yw hi, bod chi'n rhannu yr arglwydd Iesu yn ddwy ran a dim cyswllt rhwng y ddwy. A rannwyd Crist? A oedd cyn lleied o undeb a chydymdeimlad rhwng i ddwy natur a phebiasent yn ddau berson gwahanol, osgoi ac nid cyfarfod ar anhawster yr ydys wrth briodoli i un rhan o Grist ar hynny yr hyn y dylid i briodoli i'w holl berson. A mae hynny'n hollol uniongred. Ac wrth gwrs, amcan dyfodiad Crist i'r byd oedd ein hachub ni, oddi wrth ein pechodau. Fe a fyddeiodd yr holl gamweddau, gan ddileu ysgrifeniadau yr ordeniadau yr hon oedd yn ein herbyn, ac ei cymerodd hi oddi ar y ffordd gan ei hoelio wrth y groes. Dyfynnu ar Apostol Paul, wrth gwrs. Y mae fe nid yn unig wedi ysgrifennu talwyd wrth droed y bil, ond mae wedi difetha'r papur trwy ei goluro i gyd drosto a'i waed ei hun. A'i dyllu drwyddo draw a hoelio'n y groes, fel na allai na deddf na diafol mwyach wneud defnydd ohono yn ein herbyn. Wel, fel ydych chi'n gweld, fel ydych chi'n clywed, trwyadl efengylaeth yw ei ddehongliad o aberth Crist ar y groes. Ac wrth ddilynio yr aberth, mae e'n cyrraedd tir uchel dros ben. Symud nawr at yr is-thema nesaf, sef yw ufuddod sancteiddrwydd a gras. Ufuddod sancteiddrwydd a gras. Mi oedd hi'n gas gan Emrys y syniad o ras cheap grace, ac achubiaeth arwynebol, achubiaeth ysgafn. Bod Crist wedi marw dros ein pechodau ni, mwyn manteisio ar ei aberth, mi oedd gofyn i bobl godi i croes mwyn ei ddilyn. Dyma'r gwirionedd y dymunwn ni argraffu arna fy hun ac arno chwythau, meddai, sef mae ufuddod ydyw crefydd o'r dechrau i'r diwedd.
Does ond rhaid i chi ddarllen y bregaeth arswydus honno, Cymru gelwyddog, yn ail gyfrol yr homiliau, i weld gymaint o ddifri ydoedd wrth bwysleisio hyn. Pa bryd y cawn y cyfryw ddiwygiad, ac na faidd yr anghyfiawn ddim gweddio amdano. Rhag ofn cael ohono i gymell i wneithur cyfiawnder. Ac na ddichon i'r oferwyr orfoleddu ynddo heb fwrw i oferedd oddi wrtho. Y mae ofn na chawn ddim diwygiad gwirioneddol a dyn yr adflas sydd ar y byd gyhyd ac y bo cymaint o driadl a chyn lleied o halen yn ein pregethau. I ni fel pregethwyr yn hoffi bod yn felys, oedd e'n dweud mae eisiau halen fan hyn yn ogystal â'r melys. Yn ystod cyfnod Emrys, mi oedd y capeli yn llawn. Chyma, ydych chi'n dod i Llandudno, tro cyntaf i fi fod yn yr ond dyw hwn yn adeilad godidog, ond dyw e'n wych. Mae'n un tebyg gyferbyn. Mae'n un arall pellach i fyny. Chymod, allwch chi fynd drwy Llandudno i weld y pethau mawr yma a adeiladwyd i gyd yn anterth oes Victoria yn ystod cyfnod Emrys i hun. Yn ystod cyfnod Emrys, mi oedd y capeli'n llawn. Crefydd efengylaidd oedd y norm. Mi oedd pawb parchus yn proffesu i bod yn Gristnogion o ran eu profiad. Ond i Emrys, fel i'w gyfoeswr Daniel Owen yn ofelydd, mi oedd am y mwyaf o ragryth yn y broffes honno. Yr ydym ers 100 mlynedd a mwy wedi ymgyfyngu yn ormodol i'r hyn yr ydys yn ei alw yn bregethu efengylaeth, yn lle pregethu'r gair. Holl gyngor Duw yn ddyled swyddau, yn rhybyddion, yn fygythion ac yn athrywieithau. Fe gawsom do ar ôl to o bregethwyr campus i'n dysgu i fod yn grefyddol ac yn phariseaidd yn y fargen. Ond pa bryd y cyfyd to arall o bregethwyr i'n dysgu i fod yn foesol. Mi oedd gwir Gristnogaeth yn fwy na mater o gynnyrf teimladol na phrofiad llesmeiriol. Heb godi croes ac i fuddod costus, heb yr alwad i ymsancteiddio, mi oedd y broffes grefyddol yn wag. Yn lle byw i Grist, mae'r proffeswyr hyn yn ei briodi drachefn a thrachefn. A hynny mwyn o ledd briodas, a'r miri priodasol. A chan i bod o hyd yn ei gwisg briodas, y maent yn rhif isi i gynetân, i ysgubo'r aelwyd, i ddarparu swper a'i dwylo i hunain, ac i fyned i agored y drws pan fwy priod Iesu yn curo wrtho. Y maent fel colomenod, yn lan i pli, ond yn aflan i tŷ. A mae'r pregethu efengylaidd fel yr ydys yn ei alw, meddai, eto yn y bregeth ar y Gymru gelwyddog, yn gogleisio yn rhyfedd y bobl y mae goglais arnynt, ac nid yw yn ei symbylu i adael i pechodau ac i wneithur ei dyletswyddau. Gwneud ein dyletswyddau. Dyna un o themau canolog yr homiliau. A dyna sydd yn ei gwneud nhw mor berthnasol i'r bywyd Cristnogol ym mhob cyfnod. Tro ar ôl tro ar ôl tro, mae'n galw ar i'w randawyr i harddu i proffes gyda gweithredoedd da. Nid mwyn ennill iachawdwriaeth o gwbl, ond i ddangos fod yr iachawdwriaeth yn beth real o ran ei profiad. Duw, meddai, Duw sydd yn cyfiawnhau. Fe yn unig a ddichon symud ymaith ei ogrwydd pechod.
ond rhaid i ninnau gydweithio â Duw i symud ymaith lywodraeth a llygredd pechod. Am hynny, y mae Duw yn fynych yn gorchymyn i ni ymlanhau ac ymsancteiddio, ond nid yw byth yn gorchymyn i ni ymgyfiawnhau. A mae yna un frawddeg, a dwi'n credu bod hon yn frawddeg ardderchog, mae'n dod o'i bregaeth ar weledigaeth Eseia yn y 6 bennod yn y broffedoliaeth. A mae gwneithir pechadur yn gyfiawn, yr un peth a'i wneithir yn lân. Ac ni ellir i lanhau heb i olchi, neu olchi bob amser heb i rwbio a'i sgrwbio, a hynny yn erbyn y graen. Wel, beth sydd i ddweud i ddiweddu y ddarlith hon? Mae yna fwy eto i'w ddweud am Emrys. Mae'r gyfrol, sgen i ddim rai i'w gwerthu i chi, mae arna i ofon, ond dyma hi a gyhoeddwyd y llynedd. Mae gras, gobaith a gogoniant yn dadansoddi i athrawiaeth am yr eglwys, i farn am y sacramentau, bedydd a swper yr arglwydd, i fedrusrwydd mawr wrth drin disgyblaeth eglwysig. Mae'n trafod hefyd i eschatoleg, hynny yw i syniadau hynod am nefoedd ac uffern a dydd y farn, sef yw gogoniant teitl y gyfrol. Ac ymhlith i 7 pennod fe sonir am farn Emrys am awdurdod y Beibl, y natur i ysbrydoliaeth, cyd-destun diwynyddol y cyfnod, i ymdriniaeth a priodoleddau'r diwdod, person a gwaith Crist, ac fel yn wedi clywed cenedlaetholdeb a diwynyddiaeth diwylliant. A does dim amheuaeth i mi gael pleser mawr wrth ei llunio. O'n i'n gwrando ar Elwyn, ac o'n i'n gwyngo pan oedd e'n dweud, de. Chymod, dwi wedi wneud yr holl bethau yma, mae'n debyg mod i, ond wedi cael blas ar ei gwneud nhw, wedi cael mwynhad o'i gwneud nhw. Chymod, dwi'n wedi bod yn fwrn, mae wedi bod yn bleser, a mae wedi bod yn bleser hefyd troi yng nghwmni'r hen Emrys am flwyddyn a hanner a mwy. Hyd yn hyn, bu'r adolygwyr yn garedig. Rhys Llwyd yn y traethodydd, Gwyn Matthews yn cenad, Marian Thomas yn Cristion, ac Derek Llwyd Morgan yn barn. Ond peidiwch â derbyn i gair hw. Ned? Ewch ati o'r newydd i ddarllen Emrys drosoch chi eich hunain. Efallai am y tro cyntaf, falle mwyn eich atgoffa eich hunain pa mor gyfoethog yw i waith. Chewch chi ddim o siomi. Beth sydd gan Emrys a Iwan i'w ddweud wrth yr unfed ganrif ar hugain? Wel, wy'n gobeithio mod i wedi'ch darbwyllo i gredu fod ganddo fe beth wmbreth i'w gynnig i'r Gymru hon. Diolch yn fawr am wrando.